Marina Marquez and family, Valdres family, Francisco Bilog and family, Mary Valdres and family, Josefina Bravo and family, Intay met idawdawagan nga ikarkaragan, Dagiti Kararuang ni Ricardo Bravo, Maribik Bravo, Marcel Bravo, Jordel Bravo, Rinaldo Biones Sr., Pilolina Valdres and Federico Valdres, Chopila Bilog, Pascual Bilog, Trinidad Pistejo, Justin Jason Bravo, Marlene Cerezo, Bernardo Malano, Ricardo Marquez, Justo Francisca Angel. Hintay pagyaman ni John Lloyd Valdez. Tumakder tayo kapsado. Sa kempapyan, para yaman at di ama, kaya kinimbang Ilang sitipan, kami sa ipinangkin. Ni Jesus di surutin kay amin ang may sang. Itay ang inikanta pagsakit kapyan. Pagyaman at tiyaman, tiyayat kinimbag na. Itinagag ti Ama ng ti Anak ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at akong makada kayo. Kasta kumalit ka. Sabi ti dahito may ikadwa Domingo ti panagungar, maawagan ti Divine Mercy Sunday, ti Domingo ti nadyusan nga asi. Ti Diyos manang nga asi, pinakawan na tayo, inayat na tayo, kalaksidan, ti kinarukop, kinamanagbasol tayo. Dawatin na nga da tayo, ipaay tayo mat daytoy akin naman ang nga asi, kinamanagayat, kadagiti kakabsat tayo. Dahito iti misyon tayo, nga naawagan, nga nairanot iti panagungar, tapno makipagungar tayo tumat kanukwala. Pagbabawian tayo dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakira, kung nakaikari tayo ang makiranot, iti dahito na santuan ang misteryo. Sika anay baon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay das mayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanlawan ti Ama, tapno ibabat na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kung matiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti panpapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria Ipinangatwa, ganito'y dagatapyan, kalagi tatawan ay pagkipanagapagenda. Iimulan at baka itanong taka magpagbabat ka daydaya wenta ka agyaman kang kenta kapoy di kay taklan kadaya Gloria iti Diyos Pili kangatwa, Ako Diyos na inagitag na ani, Diyos na manakabali namin kaya. Sika umia Jesu Kristo.
nga daging Diyos na apo. Pero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria ibigyo iti kangalwa. Samanika kadagiti basbasol ti lubong. Kasyan na kami ikaw kadagiti basbasol ti lubong. Awanen kung kaday ito ararami sikasitudaw iti makandawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria in Diyos, hindi kamatwa. Yan tangay siksika, utap. Jesu Cristo di nasantuan, siksika di apo siksika iti kamatwa. Dinigin po yung Espiritu Santo. Iti gloria di Diyos. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, saan nga agsarday ta panangaasim, ket pasgedam ti pamati ni, babaen di tinawala panangarambak, iti piyesta di panagungar ni Kristo. Degdegam kat dagiti parabor mo, iti kasta dakam amin na Kristiyanos, umiso pumati pan nakaawat mi, no anya pan nakabuggo tinangdalos kada kami, no anya nga espiritu, tinangted kada kami iti baro apan nakayanak, kenno anya adara tinaibayan iti pang nakasubot mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga nanayon nga awan ti hingganan. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Inarangkot dagiti mamati ti tiyempoda a nagsursuro kadagiti apostoles. Nakikadkadwada kadakwada. Nagkakapanganda iti tinapay ken nagmaymaysada iti panagkarkararag. Gapo kadagiti adu a milagro ken datlag nga inaramid dagiti apostoles timmaod kadagiti tattao ti dakkel a panagraem. Nagmaymaysa dagiti amin a mamati iti nadikket a panagkakadwa ken nagraranod da iti sanikwada. Inlako da dagiti dagdagada ken daddumapay a sanikwada ket inbunong da iti naglakwanda. Sigon ti kasapulan ti tunggal maysa, inaldaw a mapanda asang sangkamaysa iti templo. Nagkakapangandang kadagiti balbalayda asiraragsak ken si papakumbaba. Indaydayaw dati Diyos ket nagraem kadakwada dagiti amin a tao. Tunggal aldaw, inayon ti Apo iti bilang da kadagiti tattao a maisalakan. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo, Diyos. Agyaman kayo iti Apo ta iso na imbag, ta agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Agyaman tayo, Apo, tayo, anay, kailangan malalo tayo.
Kuna nga ro dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbali nga ayat na. Kuna nga ro dagiti papadi ti Dios, agnanayon ti di agbalbali nga ayat na. Kuna nga ro dagiti amin nga agbuteng iti Apo, agnanayon ti di agbalbali nga ayat na. Nagyaman tayo, iapo tayo sumay ba, nagnanayong tira balbalik bayan. Dinuplos da ket nagistayanak na agap, ngem tinulungan na ti Apo. Papigsaen ken pabilgen ti Apo, isu ti manyubot ko. Dinggan yung naragsak adiri ti panagbalenggi, kadagiti tolda dagiti tattao ti Dios. Agaramid da ito'y tinabileg, apan nakabalin ti Apo. Nagyaman tayo, iapo tayo sumay ba, nagnanayong tira balbalik bayan. Ti bato akas laawan serserbina nga inbileng dagiti aggipat panakder. Nagbalin akang runaan a bato. Aramid daytoy ti Apo, anyan anakaskas daaw iti imatang tayo. Daytoy tinakaskas daaw nga aldaw nga inkedeng ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Nagyaman tayo, iapo tayo sumay ba, nagnanayong tira balbalik bayan. Ti may basang na adaw ti muna surat ni San Pedro. Maraydayaw ti Diyos ken Ama ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Gapoy ti dakkel akaasina na ipasnay tayo iti baro abya babaen ti panagungat ni Hesu Kristo. Si bibiyag anang nama ti impaay kada tayo daytoy baro abyan. Nang namain tayo nga rot at tawiden tayo dagiti nawadwad a bendisyon adi agrupsan. Di madadael wenno mapukaw nga iduldulin ti Dios sa dilangit ama ay paay kadagiti tattao na. Agpaay dagitoy kada kayo. Babaen ti pamati at da kayo iti aywan ti panakabilin ti Dios aging gadumten ti pakaisalakanan panakaisalakan ana isagana ama ipaduyak-yak ti kamaudyanan a tiempo. Agrag-o kayo iti daytoy. No pay masapol nga agliday kayo ita ti pagbiit. Gapu kadagiti nadunga-dunga asang gabain nyo. Nairanta dagitoy apang panikneg iti kinapudno ti pamatiyo uray pay ti balitok ang adadaen. Magbuburan iti apoy ket ti pamatiyo ang napagpatek ngem balitok. Masapul met ang masuot tapno makainto. Iti kasta, awaten yun to ti panakaidaydayaw, dayag ken tan-o, intong maiparangarang ni Hesu Kristo. Ay aten nyo, upay di yun nakita. Uray ita, mamati kayo ken guana, lupay saan nyo ang nakita. Ket agrag po kayo tidakkel ken nagluriaan arangsa, adi mayebkas. Taga po iti pamatiyo, bagong kodyo ti panakaisalakan dagiti kararwayo. Ti sao ti Apo. Tayo Diyos. Adadi balika sana santuan, haleluya, haleluya, haleluya. Tayo anak ni Ama, hintay tungeng kasi tatal na, panagkay kay sa ipakita, isot maistay nga anak na, iti puso'y tayo lukta. Kadagini balika sana santuan, haleluya, haleluya, haleluya. Tiapod ka pumakada kayo. Basta ako mawait Diba managawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria no Pai kenta. Iti rumabiin iti daytamot lang umunangan daw tilawas.
nag-uurnong dagiti adalan. Imbalunet na ti balay. Gapo ta mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus kat nagtakder iti yanda. At na pumatal na kada kayo kinunanda na. Sana ipakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan ti pang nakakita da iti Apo. Kinunaman ni Jesus kadakwada at na pumatal na kada kayo. Kasti panangibaon kanyak ti ama, kastamat ti panangibaon po kada kayo. Idi masaunan da ito'y sinang-awan na ida ket kinunana, awatin niyo ti Espiritu Santo. No pakawanan niyo ti basol dagiti tattaong mapakawanda. No saan niyo apakawanan ida saan damet ang mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti maysa kadakwada ni Tomas ang mauawagan iti singin. Impatawag nga rod dagiti daddo mga adalan ken kuana ang nakita na ti Apo. Kinunani Tomas kadakwada, no diak makita ken maarika tinagdalanan ti langsa kadagiti ima na wenno masakit ti bakrang na diak to mamati. Kalpasan ti maysa alawas nagurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay ken adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan. Ngem imbay ni Jesus ket nagtakder iti yanda. At na pumatal na kada kayo, kinunan na kadakwada. Sana kinunan kin Tomas, ikaapil mo taramay mo ditoy, ket kita eon dagiti imak. Ikaw at mo met imam, ket arikakon to'y bakrang ko. Pukawon ta duwa-duwag, ket mamati ka. Ako ken Diyos ko, kinunan ni Tomas. Kinunan ni Jesus, mamati ka kadita nakita na. Nagasat dagiti mamati, no pay di dak nakita. Ado ba'y pinakakaskas tao pagilasinan nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na ngayon saan na isurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro na isurat da. Tapno patsenyo ani Jesus iso ti Kristo nga anak ti Dios. Ket babaen daytoy a pangmati maaddaan kayo kuma iti biag gapo ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya tumepay ken ka o Kristo. Good morning. Dapat sa una di ayan mi nga jakpati, jakkita, ubot mo, ngalagbaga. Hindi mo pa yung nangalalaanda mo di nga pagsasao. Huwag dito senses tayo, at the senses tayo. Anya na dijay. No kita, eyes, sight, kunana, no ears, hearing, dila, taste, agong, awot, ima, bagi, touch, kunana na dijay. Nung uray ti lubong ti filosofiya kada psychology, uray ti linted ko man, no, ada, inya na ganan, testigo ka, ti ka pipintasan, jakpati, jakkita, kung na yan, kala talaga masapong na panag na kam, taos gusto, taado ati, uray ti maalilaw tayo ti matatayo, ano ti makaalilaw ti matatayo, tayo nagdradrag kayo ta highway, tingaal daw, nagpudot, no, adayo ka pa ilang giyantis paltur kita ang kakas, nadadalong, ngaminto no kasi nagkaawan. Maanlilaw nga ron. No, DJ evaporation na dyan mo pa. Nanya na dyan. Ang tayo may explain. Ano? Ore nito mas jakpati jakita ko na tapayan niya nakasama. Kalpasan nga nagungar ni ako Isusan. Si Bubuteng. Mabuteng na kiti adalan. Nakabalunat aming nga ruangan ta amin nga magipablaak. Ore ti mo nang maibasa. Ore di kalman ko na amin nga mga iwaragawag tinaga ka Kristo mapapatay. Amin nga kasi dakkel ti impact na kadakwada ti panagungar ni Apo Isusen. Iso nga uray di inagasan da Pedro ken Juan ije ayon ti templo nga pilay agpalpalimos di na inagasan dan kunanan kayat daman nga ti pwede nga patayon ilimang datot no nga adda ti pamati dati ni Apo Isus. Kadi kastatan amin nga mamati, mapapatayan. Kanya na yung narami dito adalan, agkarkararag da ngam si babalunat ti ruangan. Amo yung ti balunat ti ruangan, iti ka nga kaslakan yata yung manay tayo, yel nga tulbag ha, nakabalunat, daktal balunat, di ba kasya. Kinapan ni Apo Jesus, simrad. Hindi ko awan ni Tomas, nakita mi ti Apo, pero mi ragsak da,
may ikadwa ko na jakpati jakita ko na ni Tomas no ang pumaarikap tinagnaan ti Duyok ti bakrang na tinagnaan ti Lansa ti imada jak mamati ko na na. So marunong nagkararagdaman dattaman ni Apo Jesus. Arikapom ko na na rinnaom na tinagnaan ti kwan. Idi kwan ko na na maapo ken Diyos ko na ni Tomas namatin nga nagungar ni Apo Jesus. Katapta ko na nga mamati kakadi gaputan nakita na ngam nakamay imbaga ni Apo Jesus nagasgasat dagiti mamati no pay dita nakita nakaraman tay ijay no anya ti pintas na daytoy anya ti an idi napno ti buteng dagiti adalan nga agkantarara no adda makakita kada ko ada mapapatay da napno dati buteng aglimlimang da idi napan ni Apo Jesus kadakwada anya ti muna nga kablaong na kadakwada anya ti kunana talna ti agda ko kada kayo mabuteng naabak tiri nadan naabak tabos da akong kunadan natay na ilang samot iti cross na very frustrating di jeri nada nga naabak isyo nga ginapan ni Apo Jesus kada kwada niya ti kunana tal na ti adda puma kada kayo dayay tal na ti kablaaw kada kwada wan ang kakabsat no awan ni Apo Jesus ti biyak tayo nagulo no awan ni Apo Jesus ti lubong tayo awan ti tal na maikadwa sinang awan na ida nya ti kunana awaten nyo ti Espiritu Santo. Nagmayat, nya mo agat tubay to mo dato isi isang awan mo no nya ta. Sinang awan na awaten nyo ti Espiritu Santo. Hindi na sang awan na idan kunana nagmayat dati kunana no pakawanan nyo ti basol dagiti tattao mapakawandan no saan nyo ang pakawanan ida saan dawot mapakawan. Kitaan nyo ti trabaho ti Espiritu Santo manipod iti daytan sinang-awan na idan, di ko imulog ti Espiritu so magno nga Domingo, imulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan isugdan ti trabaho. Espiritu Santo ti trabaho ti simbahan tayo. Kung natay nga rod, uray kasano ka pintas na program, uray kasano ti kaado ti activities tayo, uray kasano ti kabanang tayo kasla anyaman nga mga project tayo. No haan nga aramid ti no awan ti no haan nga bendisyon ti Espiritu Santo kawaw to pailaan kita ayo ti simbaan tayo. Piman may maysa nga Romana Katolika nga simbaan napalawlawan ti nakaan ano nga kakabsat tayo nga magdadadael mano nga century nga ikaskastadan apay nga handa nga mga dadael apay nga min Espiritu Santo ti magbibiyang. Kita ayo ti converts apay nga baliktad. Da tayo kinuray da kayo haan tayo nga misyon nga mapantong-tongtongan na ita kaarubayaw nga may kakidin na ang lati maisalakan apo mapangkanto amin di langit din si kaana ti agbatay. Haan nga kasi ti misyon tayo. Haan tayo nga misyon nga apan ay ayaban amin ida tatlo umay tayo amin dito itadatay laeng di mapandi langit agbado tayo ti puraw inya ti goko na tayo. O yaw amin nga si Dada awan na masidsidan na ibus ba iti si Mana tatilapyang haan nga DJ ti misyon tayo. Haan nga DJ mapalmang ngawawis. Anya ti misyon tayo. Siya atin nga ibiyag ta pang matin. Mamati ka kin Kristo nga nagungar. Nga uray no adda pa karikutan. Masapol nga agbiyak tayo nga sinaragsak. Uray adda pagdandanagan. Unta tayo dagiti pagdanagan tayo. Ti simbaan iti rabii. Indeklarada ti kalman. So nagadurag tayo ti rabii. Apaya nagabi ti pakarikutan. Gugubat. Apaya nga gugubat. Makasarili nga desisyon, siyak ti turay, kung nati maysa, siyak nalalaingak, siyak ti kabiligan. Babaan ti aromas, pamubutan ka na amin at binilag. Nang hanga kasta ti kayat ti simbahan, hanga kasta ti kayat ni Apo Diyos, anya na dyan, kapya kumaan, no, anda hanga pagkakinaawatan, haan may sakripisyo, nang runa tati mo, matay ka dagitay mo, inosente, hang magarog na dagito'y magidadaulo ti kuma, di na kumamangalat ti bunang data, dadarok ng anti, hamo ta dagitay mo, inosente ti mai sakripisyo. Kanya tayo dyan, may sabog, gugubat, naapektaran tayo, ako na kami ginamot tilagi, krudo tayo, nakabutang pa ka ti agkurudong. Kapit tanan tayo, hadlangan tayo ti sumaruno, anyan to, ang supply, agbisin.
So ti simba na ti kunana, uray ti kangiti-ngitan ti guba, tariribo, pat nakiewan man, danya ti bagana, si kakararan, mamati tayo ken Kristo nga, agungar tayo tumadlaan. Makaalot-ot tayo to itanga riga, makaalot-ot tayo to itanga pagdandanagan. Kanya ti ultimatum na aramidan tayo dahil kanya ti magbagana. No maibiyag tayo, nadapamati tayo ken Kristo, awan daanat tayo. Kas na dagiti adanan, simubutin da. Namanya ti kunana no addan talna ti unang addan ni Apo Jesus kada tayo addan ti kaunggan tayo adda talna iti lubong tayo ngam ulitan tayo haan tayo nga maibaga nga makaited tayo ti kapya makaited ti talna makaited ti ayat no haan tayo nga nakaramot ken Kristo nga nagungar haan tayo ang maiwaragawag kadagiti tattao ti namnama tanamnama nga ti uted na dito panagungan no haan tayo ang nakaramot ken Kristo nga nagungar no awan ni Kristo ti biyak tayo anya data buten nya ti buten mo kam ka so ti arabitan dagiti daduma tamabutan ka garo na maawanan no awan ni Kristo iti biyak mo suriyay pinalaing siya ti kalalaingan siya ti kasiglatan nga ni Apo Jesus ti biyak mo saya atang nga ibiyag ni Kristo nga nagungan anya ti may magbunggunan uray dagiti kumpuna tayo nga haan nga mamati sumurot da kada tayo mamati da kada tayo Nakta ni Kristo iti biyak tayo adda kal mo ti biyak tayo hanga mas apol nga da tayo ti kasikatan kabaknangan katurayan Nakta ni Apo Jesus iti biyak tayo no makontento tayo iti biyak tayo isu di jay adda talnanga sumursurot di jay biyak tayo Data, kunana pa, Domingo ti Asi. Manang nga asi ti Diyos. Kalaksidan ti kinakapsok tayo. May na tayo tinanon. Insalakan na tayo ni Apo Jesus. Nagungar ka na tayo. Tatamot anya mo ti sopapak na. Da tayo. Lukas ano ti kinamanang nga asi tayo. Anyo ti kunana. Napakawanan nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No diyo pakawanan ida no saan nyo ang pakawanan saan damot mapakawan kas ano mo ti kinamanang nga asin. Duma ka is stricto tayo pa'y ni Apo Diyos. Duma ka na turuturay tayo pa'y ni Apo Diyos. No nagbasol ni kabsat tayo ka, nakatangtang di decision tayo haan. Manang nga asi, di bilin na kada tayo, agbalit tayo nga, manang nga asi. Nangurulat ako na dito, inapakawan ninyo ida, saan damot mapakawan. Nanyo di ko na anyaman nga, arabiden niyo, no mo pinakapunta kapsa mo kapay sigurado garon nga kaasyang na kantong ti Diyos ijay haan. Dahil ti bunga ti pamati kin Kristo no mamati tayo nga nagunga rumwar ti kinaman nga asi rumwar ti kinaman gayat pagsaya atan ti daduma ti panunutan tayo. Iso tata Domingo ti asi pampanunutan tayo kasano ti kadakkel ti kaasi nga ipapaay tayo. Kasano ti kadakkel tinamnamakin Kristo nga nagungar. Uray dagiti kuna tayo nga pakaupayan kasano magkadakkel ti talag tayo ken Kristo nga nagungar. Lulwan tayo ti mamati iti Diyos ama man nakabalin amin anamars mapagpilangit ken daga mamati pag Kristo Kristo bugbugto nga anak na kinapo tayo at imao ti arami ti Espiritu Santo Ingilak, Santa Maria Virgen, nagtutulong ti panagturay si Pilato. Dahil sa iti cross na tayo ket na itanen, imulog kaya tayo kitinatay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulis sa nilangit ket sa tutugaw ti masawan ti Diyos. Ama nakabalik namin. Agapuntot sa jay may mga kong si bibiyag ken kadagiti na tayo. Mamate, Espiritu Santo, Pacementi Santa Iglesia Katolika, di ba nagkaroon ano dagiti sa santos, di ba nakapakapan dagiti paspasil, at ang tungat panagpunga, di ba ikan piyag nga agdanayo. Intay umararaw iti nailangitan nga ama, iso ti gugwayan ti kiret ti pamati. Babaen ti panagparang ni Apo Jesus kadagiti adalan na talpasan ti panagungad na pinasengkadan na ti pamati. Agkamang tayo ita,
ang magidatag ka dagiti kararag tayo ken dumawat iti bendisyon na ket kuna tayo Apo a Dios mi denggan na kam kadi. Apo, a Diyos mi, tinggan na kam kadi. Kas ti panangiturong mo iti pamati ni Tomas. Anak dua-dua, dawaten ni iti panangiturong mo ken Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, ken religyoso. Tapno matakderan dati pamati da, ket maisuno da daytoy a pamati kadagiti tattaong iti amin a pigsa, ken kinapugno nga awanan ngulit ti panagdua-dua. Kumararag tayo. Apo, a Diyos mi, tinggan na kam kadi. Inkablao ni Apo Jesus ti kapya kental nga kadagiti adalan na iti baet dagiti riribok iti pagilyan mi silawam ken pakerdem dagiti opisyal ti gobyerno mi tapang idida ang patingga amang biro ti panagaring ti kapya pumararag tayo ti Apo. Apo, a Diyos mi, tinggan na kam kadi. Kas ti panangsang-aw mo ti Espiritu Santo kadagiti adalan kalpasan inawat dati misyon da patgang ada kami nga adda ditoy ita kanayon na kami nga iturong iti isumit lang nga espiritu tapno kas agbanyaga agimong agbiag kami kas insurong ket napaspas na kami asaksi ti padami a tao iti panang sublimi ken ka kumararang tayo. Apo, a Diyos mi, tinggan na kam kadi. Ginbaon mo dagiti adalan amang iwaragawag tinaimbag adamag iti amin asuli ti lubong. Babaen ka dagiti misyonero, mabigbig guma dagiti saampay ang mamati ken ka ti pudno a kaipapanaw ti biag ket agrok bagda iti napaypayso a Dios. Kumararang tayo. Apo, Diyos mi. Imbagang nga ti pamati ni addang tul biag mi tinagan mo idawdawatan mi men dagiti pimusayen akakabsat mi asipapati ken Apo Jesu Kristo tapno babaen ti pamati ken nasayaat nga ramid da makiranod da kumang ti karit ni Apo Jesu Kristo ni Apo Jesus babaen ti panagungar na kumararag tayo. Apo, Diyos mi, tinggan na kam kadi. Agulibet tayo met dawatan dagiti bukod tayo apang kaya. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat itulong tayo na ikarkararag kadapuada. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi denggan na kam kadi. Diyos na amami mamati kami akanayon anapudno ka kadagiti tattao. Tulungan na kam amang paduras ti kinasanto mi babaen ti panagtultuloy ti pamati. Dawatin mi na ito'y babaen ken Jesus sa Kristo nga anak mo ken Apo mi. Bigyan ko. Ang pinata. Pagyaman bigyan sa panagparang awaten basta pernida rayu itinan ay basta Yunda It's a baila Apa supaya kadungguan Biket ko Dagang sa kriaan
pagyaman ni Kristo, anak para awate basta ay tuloy na may pasarate kuman. Kita ini ay tidak tumikit ka. Kaya sa kailangan kumatamay kaligay ipadayan. Abang subang kinatulong mo ang Pumararak tayo kakabsat, tapno na tayo, kenda gito'y adaton tayo, makaayo kumay, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ya po atin na malalat retay. Kahit na ipaay, pakidaydayawan, kahit pakailigayaan, tinagan na, kahit astagad na pag-imbagan tayo, kahit di ka nag-upad, tinasantan, iglesia na. Awatong kat apo na gito'y daton mi, tapno na kami, pabaro, babaan, ti pamati, kan ti bunyag, magunod mi ti agnanayon, abiyag, gapo, ken Kristo, nga apo mi. Amen. Ti apo, adda kumakada kayo. Hasta ko ba? Itag ayo, dagita puspuso yo. Dahil sa tagay. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Putno unay amay kari katurumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo. Ibunandag mi apo. Dagiti pakaidaydayawam nang runa iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo di podno a kordero ang magikat kadagiti basbasol ti lopo. Babaan day di ipapatay na pinarmet na ti pannakatay mi. Ket babaen day di panagungar na insubli na tibiyag kada kami. Anan sakta agrabo ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunada adi at sarday. Santo Pinabuhay Diyos ang ipinamit ng pasma. Di langit niyang tabanat yun ay ipapay ay ayawan. Usahan niya, itignan, matwa. Magaya tipan, itinagang tiyapo, usapan niya, usapan, itinagang Nay apo, biig ka kinasanto, kat si katigugbuayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi ganda ni apo mi, ang Heso Kristo. Isu idisak pa'y ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtuto, ok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kat magan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagi, isa mayawat to ang maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo gatuminong kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darap. Dara ti baro ken agnanayon at tulad. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramitan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati.
babae, cross po ang kiling mga Itinurot pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken katayng paay mo maikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirango iti baging gandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan kat panayrayon ti ayak na anadyosan. Laglagi pa met ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, iti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pa pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan na si inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kat ida iti sidong taranyak mo pakakitaan dagan kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon na biag ket magiranod gamto keneng gastata na Birhen Maria nga ina ti Dios pinagasat nga Jose nga esposa na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda nakapudno ang nagserbigan kaditoy daga magikadwa kang to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken magidaydayo ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na ibigan ka man nakabaling nga ama, ti amin adayon ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Hintay kong mararag iti apo, tagwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. ang aming adat sa ilangit, Maday tayo tinapay. Yung tayo kumani pag-araya, matungban kumahiragan mo, ito'y tagatas sa dilangit. Itel para pangdalaw dito iti patilain kaltaw. Pakapalit na Iti basol ni akasmet pamakawari. Padagiti nakabasol madami. di na ramlet na ila. Naman tawag distillation. Dawatin bikan ka, apo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan di panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam naman mi, kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Ako pa, titaray, nakabaling ngayon. O Pumia Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niya titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kati pamati ti iglasyam, katkas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kang kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat kada kayo. Hasta ko pa. Iba ay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos, may kat iti basol ti Kachan pa. Cordero ti Diyos, may kat Taragiti mas basol ti lubog. Itlen katakam. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kariti basbason ti lupo. Nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo, Kaya kay kay kanya. iti may sa pay.
Umararag tayo. Apo ipaay mo. Ipaay mo kadi o man nakabalin a Diyos, kadi panakiranod mi iti dahito a sakramento, ti papatay kan panagungar ni Kristo. Patauden na ti agnanayon abunga na kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti Apo adda kada kayo. Basta ako ba? Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ket ti Anak ken ti Espiritu Santo. Alpasen ti na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.